Ding! Dito kami sa Rockwell, oh. Ano kami ni Topi? Jogging. Yan po ang location. Yan. Ano muna kami, pahinga. Pahinga po kami. Yan po ang location. Topi! Topi! Yes, Topi, oh. Topi! Good morning. Ganda po dito. Yan, oh. Yan po yung location. Sa Rockwell po to. Ganda mag-jogging. Hindi ka may stress. Pantanggal stress. Ayan, no.